Mu gitanda naho biba bimeze Mu gute? gitanda si Utiyumviriye mana ivyo. Abafubuzi barabuze ko yari muri mairie ya Bujumbura. Wamurondera umuntu agufubura. Binyankiye nyene, ash, nawe Urondera umuntu urabizi. agufubura. Nopfa kwa Star Boy ati uyu munsi byanze. Uramfubura. Urapfubura nyene bikarangira. Nta n'ivyo nzi. None Oya, banza urindire, none uza ati uyu munsi mane je byanyankiye, urumva nabuze burundu. Uramufubura. Yaraba uyu munsi unkorereko, none wokwanga. Shanda kurangira. Uca undangira he? Umufubuzi wa vrai. Ubwo turayaga byinshi bitandukanye. Hajya ngo hajya rero ngo ufungura iki rero iyo ugiye mu kabari? Jewe? Uvuga ngo baguhe uduce. Ah, mugabo mani nari nkumbuye inyama zokeje pe, nizo nkubita misi yose. Abibatuye kuva ngera i Burundi. Iyo ndazi batuye Abasaudiya mwese, ndazi ko mukumbuye akanyama kari Nta ku kuntu mushi. twaheze ikiganiro ugaca ntwara ako karya. Nkaca ngutwara ku kanya. Ega nanjye ndagashaka. Mani ndakurarana uyu munsi. Urandarana? Eh, ce nkurarana, none ushaka. Uca undi hangahe? None ushaka yuko je nkubera urushuga mami rero? Okay, niba ndarana uca undi hangahe? Ndamurihe kandi uyu namubereye urushuga None mami. ndaranye numva ko utegerezwa kundiha. Okay, uvuze ati gute na cyane ko wewe nta mupapa ufise abana, uriko uravuga ko atarukundo ruhari gute? Jewe impamvu Umupapa mvuze yakuvyaye ko ntiyagukunda canke No. wewe ntiwamukunda? Kandi twarakundanye. Je navyaye niga muri 5e primaire. Kandi pe nakoze mariage ya kisilamu. Zijya hakurya nyene umutipi wanyu bamugutera, baca badufungisha indowa ku nguvu. Kandi kubera naramukunda ku rwego rwo hejuru, ndababwira abavyeyi ati je mutamumpaye mupfume murekane ipfire. Baramumpa, mukunda, mugabo kubera je namukunda watankunda afise abandi uwundi yakundaga, byari bigoye cyane ko je nawe tubana. Yari afise uwo akunda, we waramukunda, nawe agakunda abandi. Ego, agakunda abandi. Urumva rero je mba mu buzima bwo kubabara cyane, kubera iyo ubaye n'umuntu muticimanye. Okay, uko biri kose kadusubire ku kiganiro ca mbere twakoze, uravuga ati je ngiye mwibarabara nari kuca nja kwendesha, novuga ni Kabisa. ikiganiro novuga yuko ndetse n'inshuti zawe zagiye zirakwandikira ngo komiseri ibyo uriko uragira nibi kiri ibintu Urumva, bisanzwe ni gukora ibintu ikiganiro, ni ibintu bisanzwe cyane kubona umuntu akora ikiganiro muri Star TV tukayaga, ni ibintu biri simple, apana kubigira big deal ugasanga wari umugenzi wa Barabigize komiseri, big deal ugasanga vraiment. uriko uramwandikira Ego. ngo bijya wagize sivyo, none nibiki ya Jewe yakoze ntacyo nta pipi mu namwe nigeze rusengero, ntacyo biba bitwaye. nkosha. Mugabo abantu benshi barantutse, wiyandagaje, wigize ibi, wigize ibi, imana. Wakoze iki se? Wakoze icyaha? Oya, ndayeka mbabwire, utankunda biramaze, ntawe nzahatira kunkunda. Utankunda biramaze. Mundeke nkora ibyo nshaka njyewe, urumva, kuko jewe nta n'uwo ntunze, nta n'uwo ukugaburira, ukumva umuntu ariko aragutuka gusa yiyadukije from nowhere. Oh, ibyo uriko urakora nta gaciro biguhesha. Yes, amahoro y'Imana bari namwe bakunzi ba Star TV. This is Star TV. I'm Star Boy, Mr. Recorder the Energy, Mr. Meat, Mr. Kimararungu, Mr. Love in Town, Mr. Obeshi, Mr. Home. Ivyo ni ibiganiro bica kuri Star TV all the way from Burundi, Bujumbura, East Africa. Tuba duhari kugira tunezerwe, tuba duhari kugira tumererwe fresh. Iyi ni Star TV, televiziyo yanyu mukunda cyane. Warakoze subscribe kugira wananye kudushigikira na cyane cyane yuko ikiganiro kigiye kuca uba wa mbere kukibona. Turi kumwe na komiseri all the way from Burundi, mu Barabu, Arabia Saudite, Oman n'ahandi hatandukanye hose yarahabaye, za Kenya hose yarahabaye. Imana ibahezagire cyane. Ramutse abakunzi ba Star TV, twari dukumburanye. Cyane mbe, ugarutse wanje gukora iki? Ndakora Bana, imideli. njye nanyoye urumogi. None nk'ubu ugiye ko nari nisohokeye, wowe ujye kunzibira gute? Reka dukore umuti hama twimanukire. Byari kandi Twigendere. umaze iminsi uri kuranyiwaza peti yangu. Nguma ndakwiyumvira nyene kenshi cyane, na cyane cyane ko n'abakunzi ba Star TV baguma bambwira ati dushikire kwa komiseri nyene basubire Ko uyu kumwigisha. munsi kamanda wamwibagiye yasigaye. Kamana ngira bamugurishije. Ah, sorry, nagurishije, ahubwo ngira ari busy, ari mu kazi. Umeze neza ariko? Ya, meze Uko neza, fresh? Imana cyane. Mbona fresh ari zose. Ah, so Mbona usa neza cyane. Twama. Nk'akajumbo batonoye. Urataguye za story zawe zidahera. Mbona nyine agafresh ari kose. So ubutaha wantegeye Abasaudiya barantuka ngo navuze inabi, nje nta nabi nababwiye, ukuri. Mbona benshi barababaye, kandi rero ubabaye aba icyaha cyamwagiriye. Erega nanjye wabaye nanjye ndababara. Ya, okay, so sinzi uyu munsi ugenzwa n'amaki. So uno munsi I don't cya mbere reka ndakuramutse, ramutse abakunzi ba Star TV amatwi imanukire Abakozi twikorere ba Star ikiganiro. TV, Abasaudiya mwese ndabasuhuje, Baisha bande n'abande n'abande n'abo ntavuze. Nabonye badukurikirana cyane kandi mutere commentaire nyinshi. Kandi ngarutse mfise micro. Ni ku nkwemu Urabona zidasanzwe. ubutunzi buriko buraza buke Si buke. ubutunzi bw'iwanje, niwamfashije zino micro, kandi Imana imuhezagire. Imana imuhezagire. Ntacyo mfise je ndumye, urabizi. Mumwongere n'akamodoka None reke ntuzi ko kugenda numye? n'amaguru. None hari igihe mpora mbura ya déplacement kugira tubonane. Ego, birakwiye yuko twoguterera tukagucangira ukaronka n'ay'imodoka, kuko gukubitisha heregitsi si vyiza. Rero Kuva abakunzi hejuru. ba Ba Star Star TV, TV, ehe. murabe neza tumucangire uwo mujama. Imodoka ntizizimvye, ni 5 miliyoni gusa. Nitwacanga 100,000 uko tungana, Imodoka noca ndayironka. uzoca mama. Okay, Imana ibahezagire cyane. We are Star TV, turi Star TV, turi kumwe na Mabuja ngaho ariko arinywera. Usanga ariko kayi ntuzenya za nzoga zita ntuzenya bangara bangara. Bangara bangara. Karibu. Egereza micro. Karibu, urayizi ariko. Manywa wine vraiment. Karibu, urayizi bya biyoga bya bimwe bitatagurana. Oya, ntayo nzi kabisa. Bimwe byo mu Simbeshe. bikopo rimwe. Ah, Mbega ajya simbeshe, karibu ntayo he nzi. kwa Ndori. Je simbeshe, ntayo nzi, ntambeshere. Nzonga karibu ibiki n'ibiki, I don't know. Kuva hejuru gushika kuno usa n'ipapayi ryahiye. Vraiment, none ko nahezagiwe, iyo uhezagiwe uba uhezagiwe, ibirenze ngaho ntabyo. Okay, reka renda guhiceza kugira dutangure. Aba Babylon aho muri hose mwihangane cyane. Cyane Ikiganiro ko rwose. kiri uri umurasta, uwo murasta mu mutwe, uri umurasta ntuba umurasta mu vyo wambara canke mu Kabisa. kukomeze. Uri umurasta n'umurasta kuba mu mutwe, uri umurasta ukaba ufise umutima mwiza cyane. Cyane. Imana ibahezagire abakozi ba Star TV. Igihari rero uno musi dufise CG imeze kuno. Dufise CG imeze kuno. Haraba dusigaye tubona ama divorce menshi cyane. Kera iyo umuntu yakoze mariage n'umuntu, kuvana n'uwo basanzwe baturanye byari bigoye kubera baba bakoze mariage. Ariko uno munsi nuvuga yuko abantu iyo babana bakoze mariage bakambikana impeta, dusigaye tubona bireze baravana cyangwa ugasanga babayeho badafise abo bubakanye. Nk'ubu dufate par exemple wewe uba ngaha uri wenyene, nta mugabo ufise, ufite n'abana babiri, siko? Bo iyo sije ndashaka tuyage ko tumenye ati mbega biba vyavuye kuko na cyane cyane kuri umwigeme, je nshobora kuvuga à part y'umuhongo. Divorce, why divorce ziba? So wampaye ijambo. Reka ndaguha ijambo, mabuja komiseri. Mbanze Ariko nkwishure. komiseri atatiwe nande? N'igihugu. N'igihugu. Yatiwe n'abantu. N'abantu. So reka ndakwishure kwanza impamvu jewe Ha? noba nibana, apana kuvuga ngo kubera iki divorce ari nyinshi mu bantu. Sana sana muri iyi minsi nta rukundo rukihari, nta rukundo rukihari mu bantu. Okay, uvuze ati gute, na cyane ko wewe nta mupapa ufise, ufise abana, uriko uravuga ko atarukundo ruhari gute? Jewe impamvu Umupapa mvuze yakuvyaye ko ntiyagukunda canke No. wewe ntiwamukunda? Kandi twarakundanye. Je navyaye niga muri 5e primaire, kandi pe nakoze mariage ya kisilamu. Zijya hakurya nyene umutipi wanyu bamugutera, baca badufungisha indowa ku nguvu. Kandi kubera naramukunda ku rwego rwo hejuru, vraiment, ndababwira abavyeyi ati je mutamumpaye mupfume murekane ipfire. Baramumpa, mukunda. Mugabo kubera je namukunda watankunda, afise abandi, uwundi yakundaga, byari bigoye cyane ko je nawe tubana. Yari afise uwo akunda, we waramukunda, nawe agakunda abandi. Ego, agakunda abandi. Urumva rero je mba mu buzima bwo kubabara cyane, kubera iyo ubaye n'umuntu mutishimanye biragoye cyane. Naho ushobora kuba usanga umuhungu akunda umukobwa cyane, ugasanga umukobwa nawe yifitiye izindi feeling n'abandi. Impamvu rero uvuga ati abantu kubera iki twabaye benshi, aba single mother twabaye benshi, kubera Ngo iki baca usanga babita ngo twireranye. aba sugar mummy? Urumva, oya, turaba single mother vraiment, nta ba sugar mummy ko nta bagabo Baba bashaje. Oya, twe dushaje vraiment, je ndi umujene. Ndabibona uri Urambona? umujene. Kandi mfise umukobwa tungana. Urumva, je ndi umujene rero. So turabaki. Muraba single. Turaba single mother, yes. Urumva rero nari impamvu twe tuba aba single mother kandi abase b'abana bahari. None urimagina je nk'ubu noba maze imyaka 10 ntarabona umugabo yambyaye hahari. Haraheze imyaka 10 utaramubona? Imyaka 10 je sindamubona. Kubera ko udashaka kumubona? No, ndashaka kumubona. Iyo amenya yuko ndamufitiye abana, ntabaje kurondondera njyewe. Nta munsi araza kuraba Nta abana n'umunsi mu rugo. n'umwe. Bisigura yuko abana nibo bamenya Abana buri ni je kintu cyose. ndabamenya ibintu byose. None kubera iki mwebwe abagabo mudukorera ibintu nk'ivyo kandi muzi yuko bibabaza? Hama mugaca mutangura kwidoga ngo None relation twebwe yayitanga? Yayitanga he? None None yaba umuntu yarayitanga yahunze iki? Ariko umuntu iyo mubana agiye kukuvanga, akaguha imisosi, buri kintu cyose, ibyo ushaka byose akabiguha, wumva wo muvirirana canke? Wumva mwogumana nyene ukavuga ati ntacyo je uransumira, mbayeho neza n'abana banje. Oya. Urwo rukundo. Banza urindire je. Kwa mufano nkanje, naho waba ufise ibikururana mw'ibarabara, nta mahoro ngira mu mutima, nabiguhesigira nkigendera. Nabisiga nkagenda, kuko nta kuburara utunuye umutima, inyama ziri mu isafuriya bikanka kuyishikurako gatoyi kubera rwa rukundo. Urashobora kuronka umugabo afise amafaranga menshi, nibyo, afise iwe ibipangu, ntapanze, abayeho neza, mugabo ugasanga umugabo arara kurya umutima ijoro n'umurango. Mbe urabizi nk'umugabo mushobora kubana atagukunda, ugasanga yisohokeye mu kabari, atashe 5h y'igitondo, 9h y'ijoro, wewe uraryamye uramurindiriye. Ayo mahoro burimwo aba yari ayahe? Niyo mpamvu benshi bemera gufunga ibirago bakigira, utangura kwimenya ubuzima bwabo bwonyene. Mbega yoba ari iyo mvo yatumye uva nk'ahantu ukagenda muri Arabia Saudite gukora? Na cyane ko tumenyereye abigeme bari muri biriya bihugu, usanga benshi bari barutse abana. Sinzi ko ari kubabazwa n'abo usanga bubakanye, bakavuga ati kugira ubuzima bwanjye bubandanye neza, reka nje kurondera ndakubise kugira usigare wenyene. No, hariya jewe impamvu nagiyeyo, nagiye nk'abandi nyene, mvuga ati reka nje kuraba ingene ubuzima bumeze, nanjye ndabe ko nosatira. Kandi vraiment ndashima Imana, narasatiriye biremera. Ego. Warasatiriye, uraronka icyo wari ugiye kurondera, icyo wifuza warakibonye. Narakibonye kabisa. Bisigura yuko bajya baja hariya anye baba bagiye kugira barabe ko ubuzima bushobora kubandanya, peut-être batari kumwe nabo bubakanye. Cyane gose. Akavuga kandi burahinduka. Ariko muri ico gihe nahone hari aho biba bivuye kuki? Hari igihe biva no ku mukobwa. Umukobwa arashobora gutuma umugabo bavana n'umukobwa, bivanye n'uko umugabo arashobora kutihanganira ivyo umugore wiwe akora. Jewe impamvu abakobwa bamwe ntidushobotse koko. Abakobwa ngo ugasanga ngo akantu kamwe ngo ntikakubumba, bigatuma Nivyo, uja ahandi, nivyo, bigatuma nivyo. wa mugabo ashavura. Erega nivyo, hari igihe umuntu ataba gushikiraho wumva ushaka, nivyo. Rero kumuca inyuma ugiye, ugasanga nje kwa Star Boy nkasanga bikora neza, rero kubwubaka iwanje bica bigorana. Okay, uko biri kose Ikiganiro. birava no kuri mwebwe abigeme, ugasanga ni ikibazo. Abigeme none mukwiye kuvyirinda gute? Nowe kuvuga yuko udakwigwa. Erega si ukuvuga ngo ntukwigwa. Hariho imico. Rero hajya bakubwira yuko inzu utararamo ntushobora kumenya ibyayo. Urumva, dufate kwa mufano, urashobora gusanga ikibazo kiri ku muhungu sauf ku mukobwa, ugasanga hari umukobwa yubakiye kuri byinshi, cyangwa ugasanga umuhungu yubakiye kuri byinshi. Urumva hakagera sometime kwihanganirana byanka. Rero urabizi namwe abahungu, muhuye ejo mwibarabara ukarengana, ukumva ati mambo, mugasubira ejo mambo. Ijya mimenyerano, umeona, ijya mimenyerano mugira niyo ituma abakobwa benshi twisanga twagiye ko nzonji wawe nkahonja mani, nkaza arumva tofauti idasa nimwe yigwanje mu nzu, basi aho bunjanye. Tubwire rero abigeme bareke guhonja ahandi, kubera ko waguhonja ugaca uherayo. Vyiza uhonje jya uherayo, ico co caramye. Tubabwire bareke guhonja rero. Wubatse uva uvuga ati ubu rero ibintu byose ndabihevye, ngiye. Karankwiye, nigumire ngaha. Kabe gato kabe gwanje. Ese ndakubaza kino kibazo: wewe wumva uri fier kuba atamugabo ufise? Jewe sindi fier, kubera abantu benshi baransuzugura, bamfata uko bishakiye, baba bazi ngo turi indaya, turi birara, mugabo akubonye akubwira ati ngo twagiye tugende kuryama. Urumva nta gaciro biduha cyane. Ego, iyo wibana wenyene abantu benshi baragugaya, bakagusuzugura. Urumva je ndishoboye koko, si ukuvuga ngo ni ubushobozi mbuze. Urumva mugabo nta gaciro biba biha umuntu yibana, kuko nk'ubu jewe uko abantu bamfata siko ndi. Urumva baba bavuga ati kijya n'ikiraro. Urumva kubona uyu muhungu uyu munsi muri kumwe, ntibemera yuko mushobora no kuba bajama. Nk'ubu mbonana nawe rimwe kabiri, avuga ati abajya reka reka reka, barazi na nyine wamurya. Urumva iyo rero niyo ngorane twishe. Urimagina jewe ngaha mu mujyi wa Bujumbura kabisa, mumbabarire mwa bakobwa mwe, jewe nta bagenzi b'abakobwa ngira, nabo ngira bari ku mubari. Je ndi umukobwa. None ico kibazo ko Sinikuyemo. abakobwa bose bagifise, bavuga ko Banza batagira abagenzi urindire. b'abakobwa benshi Ingorane cane. ihari, abakobwa tugira urugambogambo, turafuhirana. Urumva turafuhirana kubera iki? Muzombona nicaye iruhande y'umugabo wawe kabiri gatatu kugira ngo iranda mukurye. Niyo mpamvu rero dufuhirana, atabujama bwinshi ku bakobwa n'abakobwa bubaho. Rero jewe ukomeze nka komiseri, jewe ngira abajama b'abahungu gusa. Aha harashobora kuza umwe, ejo ukabona iyindi sura, ejo ukabona iyindi sura, uca wibaza ngo bose ni abagabo banje. Kandi Abandi ari abajama, abandi turi mu madiri yacu y'amafaranga, urumva nta n'icyo duhuriyeko. Mugabo bwacu usanga abantu bariko barakumayindinga nyene, bakwiyumvira ibitari vyo. Ubu ngubu uribana, uraturi wenyene ndetse n'abana. Biramaze gushika nk'uwundi mugabo akakurondera, akanagufuhira kandi afise uwundi mugore? Si umwe. Ikindi kibabaje, ukumva umuntu araje: "Ndagukunda," akanakwinginga ko agukunda pe, yanafukama akanarira kubera wowe. Mugabo none se je nkamubaza: "None unkunda, uriya wo mu rugo nawe uca umuha ufise imitima ingana?" Abashaka kugira uwa kabiri. Ungomba kungira uwa kabiri. Okay, nshaka nzoze ndaza nifashe. Oyi, icyo ntigikunda. Genda ugumane n'ujya umwe aragutosheje. None nyimba uvuga ati: "Ndaje, mfise umugore wanjye, mfise madamu." Mani, hariho akantu kababaza. Uzi wicaranye n'umugabo w'umuntu, ukaza wumva umugore: "Yo chéri, ndaje, ndacyari mu kabare." Mani, imagine ndagapfa muri kumwe. Ako kantu karajyana, niyo Ni bya mpamvu bindi bavuga by'agasuzuguro. By'agasuzuguro. Urumva wenyine atangwe no kukugaya mwicaranye. "Mfise umugore, urabizi, jewe mfise umugore nkunda." Uzi nk'akana kubwira ati: "Mfise Ngo umugore nkunda, mfise nkunda." umugore. None we wajya kukuronderaho iki? Ko afise umugore akunda, wakuronderaho iki? Abafise abagore nibagume ku bagore babo. Abafise abagore nimuturiye ku Abafise bagore abagabo banyu. nabo nibagume ku bagabo babo. Ni navyo vyiza. Mugabo rero kubera Imana yaturemye neza, my friend, guturiya ntibizokunda. Bajya abagabo kurengana hariya ugati ubona umengo Nyene ukaza wumva ngo kujya kuguru kwa komiseri basho, ukibagira ko mu nzu iwawe hari ukundi kuguru. Aguma arabaye amaguru. Urumva? Izo tomati. Ugaca wibagira ko mu nzu iwawe naho hataho ukundi kuguru. Na kameramani yawe. None gashanda kubaza aho kweri kugwa, mane tuzoguma twaguye. Ahubwo mbere baranagowe, bazonareke no kuntwiwaza. Ariko biri kose tuba dukwiye kubigwanya. Ego. Nkuba nk'abakobwa natwo bigwanya gute? Wewe bizokorera kubigwanya? Jewe kubigwanya ntivyonyorohera, ko icya mbere ndakunzwe, my friend. Kandi n'ikindi rero ntarababwira, abantu bose mundondera mume nje ngira umuntu umwe nkunda mu isi. Uramufise umwe? Ndamufise umwe, nawe ntaramushyira public. Abantu bose bankunda babimenye. Okay, twarakoze ikiganiro cya mbere. Kandi n'umusore, nanjye ndi umumama. Mugabo turakundana imyaka 6. Wirondereye umusore? Urumva basi Cyangwa nuko umusore ariko bahinge basi ko arashaka nuko basi nuko. Usanga yakuriye inoti zo muri Saudi. Nta Ugikora noti. Jewe sindi, none barandi inoti kweri mba ndi hano koko? Mugayo mahera barayakuriye. None star boy, abantu bariwe amahera, ugiye iwabo ntubibona ati ubu barayakubise yose yarahetse. None jewe ukubise amezi 5, 8 ngaha mu Burundi uri kurya amahera ukabusa na komiseri, uba warariwe. Cyangwa iyo Saudi yadukorera miliyaridi zingahe? Uzubaze. Okay, uko biri kose kadusubire ku kiganiro cya mbere twakoze. Uravuga ati: "Je ngiye mwibarabara nari kuca nja kwendesha." Novuga ni ikiganiro novuga yuko ndetse n'inshuti zawe zagiye zirakwandikira ngo komiseri, ibyo uriko uragira nibi kiri ibintu Urumva, bisanzwe gukora ni ibintu ikiganiro. Ni ibintu bisanzwe cyane kubona umuntu akora ikiganiro muri Star TV tukayaga. Ni ibintu biri simple, apana kubigira big deal, ugasanga wari umugenzi wa Barabigize komiseri, big deal, ugasanga vraiment. uriko uramwandikira ngo bijya wagize sivyo. None nibiki ya Jewe yakoze ntacyo, nta pipi mu namwe nigeze rusengero, ntacyo biba bitwaye. nkosha. Mugabo abantu benshi barantutse: "Wiyandagaje, wigize ibi, wigize ibi." Imana Wakoze iki se? Wakoze icyaha? Oya, ndayeka mbabwire: utankunda biramaze, ntawe nzahatira kunkunda. Utankunda biramaze. Mundeke nkora ibyo nshaka njyewe, urumva? Kuko jewe nta n'uwo ntunze, nta n'uwo ukugaburira. Ukumva umuntu ariko aragutuka gusa yiyadukije from nowhere: "Oh, ibyo uriko urakora nta gaciro biguhesha." Okay, ndabizi yuko nta gaciro vyompesha, kandi simbikora ngo ndonke amafaranga, oya, ari gusapotinga gusa. Kandi merci beaucoup, kuko nanjye abasapotinze tuba dukoze ikintu nta cyigisha birenze abantu ngaho. Na cyane cyane ba bantu kiganiro twakoze, niba abantu baba bari mu Burundi bataba bazi ibya Saudiya baca babimenya. Nk'ubu tuyazi ibi inye bijyanye na divorce canke kuba uturi wenyine wari ufise umugabo, warakoze mariage. Mugabo Ni kwibana, ikintu man, cyigisha umuntu. kwibana ni ikintu Biragoye? kivuna. Jewe Oya, mfise mw'ijoro abana bihora babiri. bigenda gute mw'ijoro? Oya, banza urindire. Mfise abana babiri, my friend, na mutoyi wanje. Turi batatu. Mugabo umenye ati urabasomesha, ukabigica. Ari igihe ujya mu cyumba ukumva n'umutwe wayaze, uri wenyine, ntawe uri buture ishida yawe. Uyibwira Imana yawe gusa. Ibirenze ngaha Mu nta gitanda naho biba bimeze mu gute? gitanda si Utiyumviriye Mana, ivyo. abafubuzi barabuze kweri muri mairie ya Bujumbura. Wamurondera umuntu agufubura. Binyankiye nyene, ash, nawe Urondera umuntu urabizi. agufubura. Nopfa kwa Star Boy ati uyu munsi byanze. Uramfubura. Uramfubura nyene Iyo, bikarangira. kuva mvuka n'ivyo nzi. None Oya, banza urindire. None uza ati uyu munsi mane je byanyankiye, urumva nabuze burundu. Uramufubura. Yaraba uyu munsi unkorereko, none wokwanga? Shanda kurangira. Uca undangira he? Umufubuzi wa vrai. Ntuvyihakane. Teko ntari wa vrai. Okay, sawa. Mugabo Wowe ibyo ntabyo nkora. Ndafise umuntu byanse Agufubura. neza cyane. Umuntu umwe gusa. Kwanza yapana umuntu umwe. Umwe rudende. Ndamufise, umu chéri wanje. Twarahuye, afise abana babiri, nkagira babiri. Tumaranye imyaka 6. Kuva ntarajya muri za Saudiya, za Oman, nari mufise. Cyangwa niwe yakurihiye kuja hariya? Ego. Ni nawe yabishizemo ubushobozi kandi ndi thank you so much. Ndamukunda cyane nawe ntamuvuze izina. Kandi ndamukorera Ntavugwa mu izina. amanyanga menshi. Navugwa mu izina. Mani ntavugwa mu izina. Uzi amanyanga amaze kumukorera, ayanditse ku rupapuro noca iyo nyica. Mugabo rero sometime nawe ahora akosha nyene, nkaja Nawe mvuga ati ukamubabarira. Ah, basi tubabarirane kubera twese n'abanyamanyanga gusa. Tuje gufubafuba bice bihera. Urumva Agupfubura. Turabyihereza twenyene. So mugabo amenye ko mukunda. Kandi rero umuntu wese yambwiye ati mfise madamu nkunda gusumba ikindi cyose, nanjye mfise uwo nkunda gusumba abandi bose. Rero nyimba tugendanye, tugendane birangire. Mugabo umwe wese amenye ko ku mutima afise uwo akunda, nuko biba birangiye. Okay, ubu ngubu navuga yuko ata mugabo mubana mu rugo, ufite abana. Nta munsi urandikirwa n'abandi bamama batandukanye waba ariko baguhora ko wowe ugira ubatwara abagabo, bivanye kuko uvugana n'abahungu benshi, uravugana n'abapapa, abasore, ukazibona umuntu arakwandika message ngo ku mugabo wanje komiseri? Mani kweri, mani ndindi ibyo ntibiranashikira ko. None mwabagore mwe mumbwire, uzabimbwira ati je yaramfatanye n'umugabo we, yasha azoca aza kwa Star Boy vraiment ansarisha. Ndamukoresha ikiganiro. Umukoresha ikiganiro vraiment, navuga ati ujyagendana n'umugabo wanje mu kintu nirinde ivyo bibamo, kandi ngagendana nabo koko. Mudazohava mugira ngo singerara, turakubita icupa bukira. Nta mukaca witahira. Mwitahira nabo Wowe bagataha ushyira icupa mu mago imbere. yanyu. Bakuzaniye icupa n'ivyo kurya, utangura iki? Ah, icupa ni je mbanza kunywa, urabizi. Naho Je mvuka manza mbanza kwataka kunywa. ivyo kurya niko meze. Oya, mugabo naje nywa nariye pa mani. Nk'ubu nariye, okay, kunywa ni itegeko. Okay, twavyumvise ibyo twagiye turayaga byinshi bitandukanye. Komiseri kugira abandanye ari komiseri, aba ameze gute, aba ariko arakora ibiki? Kuko ndabona nyine umubiri uguma ari umubiri. Ego, kandi none erega mu buzima Iyi ni ya mukorogo wisiga. Urabona ko None yanantotse. yiva he? Aha mu Burundi wayikura? Mukorogo hajya mu Kirundi ni gute? Erega no ngaho irahari, mugayo zirazimvye mutama. None wozofata ration ya 50 000 ukaja kuyigura mukorogo kwe? None aha bayiguza ngaha? Man, iyi. Ah, nari narakoze naravunitse rero. Uzovugire Wakoze nk'amezi angahe muri Saudi? Yo, my friend, ko irazimvye, ni 50 000 ration y'ukwezi kose mu nzu z'abantu ngaho i Bujumbura. Ariko ubushagara bwo muri Saudi ndazi urabukumbuye. Shana ndagakumbuye kubera ndakumbuye guhembwa mama, murabe neza no kuri no kuba ndakankamira. Urabusubireyo. Tari. Amato asumira ngo vuba ngo uradutoka mu gihugu cy'u Burundi. Ngiye gukorera muri Tanzania, ntabwo ngiye muri Saudiya, sorry. Ugiye kurondera ubuzima. Hariya nari nsanzwe mfise akazi before, so n'ubu ngomba gusubirayo. Ah, Wozogaruka uri umunyamwema bashaka. Nibyo by'iwanjye dore umva njye nkuba nzunguruka mari uzumva ndi ko nshaka gukorera hafi ko Waheruka urabona kuja muri Kenya, ugira uje muri ego, Tizi. Ngomba nje muri Tizi. So na Uganda naragiye. Urumva rero njye ngoma nzunguruka, ubu nshaka gukorera hafi kubera nguma iruhande y'abana banje, kandi urabona ndakujije aho hanze naho hari. Kandi ukagotwa, abana bawe rwose barabajana. Basi mugabo ndatanze gasopo kuri mwe mw'abahungu, uzatusha sha muzaca mumenya ko komiseri ntaryatiwe kuri gusa. By the way, turi kumwe na komiseri mbwa bwa Star TV, televiziyo yanyu mukunda cyane, ni Mr Energy Star Boy. Ndi kumwe na komiseri, two turayaga byinshi bitandukanye. Hajya ngo hajya rero ngo ufungura iki rero iyo ugiye mu kabari? Jewe? Uvuga ngo baguhe uduki? Ah, mugabo mani nari nkumbuye inyama zokeje pe, nizo nkubita misi yose. Abibatuye kuva ngera i Burundi. Iyo ndazi batuye Abasaudiya mwese, ndazi ko mukumbuye akanyama kari Nta ku kuntu mushi. twaheze ikiganiro ugaca ntwara ako kajya. Nkaca ngutwara ku kanya. Ega nanjye ndagashaka. Mani ndakurarana uyu munsi. Urandarana? Ce nkurarana none ushaka. Uca undi hangahe? None ushaka yuko je nkubera urushuga mami rero? Okay, niba ndarana uca undi hangahe? Ndamurihe kandi uyo namubereye urushuga None mami. ndaranye numva ko utegerezwa kundiha makanoti. Makubwa niyo turindiriye mwa bakobwa mwe, ntiyagire uzabashuka. None simba Twebwe twaremye mwe kugira muduhe. Oya, ubu byarahindutse, namwe muraduha kubera ko Abashuga mami, bashuga amafaranga mami yarabuze. bitugane. Amafaranga yarabuze. Wallahi nje nta mutipe ndamahera, niwe yampa. Ego. Barayaguha, ariko hariho abo abatipe bayahabwa. Hariho abatipe bayahabwa. Mbega shaho ufise umutipe none ndafise amahera, uri umukobwa ufise amahera, uyamuhaye wumva ubaye umusugar mummy cyangwa uba umuhonzi? Umuhaye nk'umukunzi wiwawe kugira Umuhaye nk'umukunzi. mubandanye None kubaho. nawe ndakuraranye, urumva? None uca undiha. Ndagusohokanye. Jewe ukandarana urandiha. Ndakuriha. Master give money. Waraye ku matera yanjye n'igitanda, urara urazungazunga, wariye, wanyoye, ce ndanakugereka amahera. Ntanahonyoye. Mani muzareke singo mpaka mpfe. Urumva ubwo bushirasoni bwa Star Boy, ushaka basubire bantuke? Oya, tuko turavuga. Ushaka subire zemwe Ibi tuko turavuga ko commentaire. noraranga dusuppose ko ari uwundi tuko turavuga, si jewe. Mwakuja ko gukina film ugasanga uriko urakina uri mu shusho y'uwundi muntu vyigeze kubako. Je nta vyambaye ko jewe vyo nta nivyo Oya, nkora. Nanjye ntabyo nokora byo. Mwihangane. Nta Ko sinovuga ngo nsohokane umutipe. Nta urarana ngaha. Murarane, mugira ibihe. None uwo ndaranye ko aba ari uw'iwanje, aba ari uw'umuntu. Hari guhora umurarana. Kandi Rero. ategereza kuvuga ati komise arazi igarama y'amavuta nisiga, aba yizi. Ndamubwiye ati chéri, ndungikira 20 000, 30 000, 50 000, nta mvuruga. None manu nze gukundana n'umuntu nabwira ati mpa 5 000 ngaho? Namwe rero mutazanshuje agaciro ko Akubwira ngo fata ikinga canke ngo fata ikinga. Wifatira Oya, taxi. come on chéri, fata taxi. Yego. Canke ati chéri, ndaje kugutora. Ndaje kugutora. Aha, None ko bamora voilà. mani kubona imodoka ziparika hano. Okay, kuri uno munsi ko turavugana komiseri, ikibazo afise mu buzima busanzwe ni igiki? Ikintu kiku novuga yuko kikuragishinga, uvuga ati kino kintu vraiment cobaho. Kindagishinga, abantu banjye umutima cyane mani. Baramfuhira, baranjye umutima mani, sinzi, umengo ndabarimo ideni, none bamfitiye ideni. Narindire nzamuriha. Kandi Cyangwa urajya amadeni hariho cyane. uwunyishyuza vraiment. Oya, jya mfise umuntu umwe anyishyuza 300 000. Nta wundi muntu anyishyuza. Nawe nyene kandi haciye imyaka myinshi, naradekonye kumuriha. Azava yaguhebera. Oya, byaranze ko yampebera, ahubwo mutamuzurabu yampebere. Wallahi rega muta Ega nawe Ibujumbura cyaravunye. Kandi kurongeramo aya mafaranga 300 000 ikibazo. Mani 300 000 urayaronga, ukaza kuviza imigambi nk'10,000 kuyigura ngo yakubita umuntu, ugasanga ni ingorane. Mugabo, Ni ngoma. sinzongera kurya ideni vraiment, kuko iryo deni rirandagishinga. Ideni Kandi ni ribe cyane. Mani ni ry'umuntu. Kandi bavuga ati Kandi umugabo nuwoga n'umujama. ideni, bavuga ati umugabo nuwoga ideni. Ushima rero je sinatinya no kujiwe ntinye kubera iki? Ntunyica, mani. Canke uri muri babandi baheranira abahungu, We akaja kumwirabisha. Umuhungu, mbiriza manje. ndakwiyamye, kanteranya kuri Ndakubwira, yego. kamera. Ntacyo n'umukobwa, ugasanga uragiye kumuraba kubera uzi ko umuheranya amahera, ugaca ushaka kumukorera ivyo ashaka. Oya, umuhungu Bigaca w'ibujumbura yoba amahera yobarinde. Ntabariho. 300 000 ngo pipi. Mu Burundi rega amafaranga Umusore. ariho. Mu Burundi amafaranga turayafise, ariho. Aguhaye menshi n'100,000, akubwira ati ejo tuzobonana ibihumbi. Naho nibifata. 300 000. 100,000 arabiguha nyene, ati genda nyene uze kugura agakoko, akwikura ati genda ugura agakoko ko kurya uyu Kugira ushobore munsi. kubaho. Apana kuvuga ngo aguhaye ration, no ration 100,000. Okay, hari iyindi ngeso yo gusozerera ko ku bantu usanga bibana, babana n'abana, agiye kundi mugabo w'abandi acamubwira ati rega raho umpe ration, rega abana banje hariya barashobora. Ubanza urindire, ico nanjye ndakigarukako. None gasha Star Boy, wewe uji wanje urabizi ati kwa komiseri afise abana. None nanjye ndamukunda, none uzonkunda je nyene utankundiye abana? Gumi wawe basi bifatire. Urumva wowe uracora ugacocorera n'abana. Oya, umpaye ubuze ati aha ndaguhaye, kandi n'abana bategereza kurya. None nkubwiye ati erega chéri, uyu munsi nta Burya baguha ration mfise. menshi. Ringa nkubwira ati nta ration mfise, agaca ndungikira ati sumira abana 10 000, 20 000, aba abizi ko mfise abana. None yankunze atabyo azi rero. Nimuze mubarye umuhari. Bisigura guhaye 50 000 ucumubwira ati fise abana babiri. Oya, apana kumubwira. Ucugwiza na gatatu. Ababizi, come on, ababizi ko mfise abana. Ntiragera ahantu umugabo aza kukudiraga ucumubesha ko atabana ufise. Noya, none abo babeshi rero bikunda kudukoza ibara. Jewe uje ndakubwiza ukuri, umuryango wanje nguyu. Utaweza? Kama utaweza, ingia. Yes, of course, turi kumwe na komisiyo, twazi byinshi bitandukanye. Hari akajambo ushobora Amate. Inywa, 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 inywa kugira kagushike Ah, ndiko neza. ndanywa ka whisky man ko mu gitondo. Ni benshi badukurikirana, ni benshi bariko baradukurikirana muri uno mwanya. Komisiyo, ndashaka akajambo uhereza abasista bawe canke Mani ushobora nari ndabanyotewe. Abasaudiya baramfatse birakomeye. Bagere hose. Hariho uwitwa Roza ya waramfatse mabuja, ngo niyo mpamvu ntanakubise ngo na comment, ngo yarakomanse gusa yanka kwivuga. Ega nivyo. Ntari wanje bimane. Komanse wifashije je. Urumva ajya wakubise ko comment no kuyiraba gusa biramaze. Kandi wararotse commentaire nyinshi. Nyinshi cyane, kandi Warabaye muranankunda. icamamare. Si nari sanzwe ndi cyo mani. Oya, narakugize icamamare. Wewe toka, je nari sanzwe ndi camamare, uzubaze. Uri icamamare, nanjye nkaca ndabikora, ntumva ko ubaye icamamare do please. Reka mugabo, reka basi nsohora umuziki, ubona gute dusohorana ingoma? Je nta Na iyo D1. mpano ntayo mfite. Tuzojanira kwa guhisorera kwa D1 irindiwe. Okay, bandanya rero tibaragufase. Baramfatse mani. Ngo ibyo wasaze, ngo wavuze ngo kujya kwendesha none mani, rero ikosa navuze hajya ryari ndababaze kwanza, umengo naratukanye, umengo kandi arivyo mwirigwamo mwakavyaramo, mugabo nje mugaca mubimpora. Ariko si wumva bose. Mutasa Ni bamwe. Ni bamwe, mugabo uwashavuye wese rero niwe mbwiye. Uwo vyashavuje nivyo akora. Watereye akabuyi. Uwatereye mbe batera akabuye. Ngo uteye ibuye ngo ahantu hari ibinyoni vyinshi, kiya kinyoni kivugize. Uwababaye rero nivyo akora, mugabo rero jewe ababwije ukuri, ababwiye ati umuntu azombwira yuko ajya mu Barabu ntarire, acaduza ibiganza, acaza tuzoce tumusororera. Twaramubuze. Nta n'umwe, kandi nibaze ko iyo commentaire bose yabashikiye. Hari uwundi yavuze ati wewe wahakanye yuko uri muri ko, wavuze ngo ntwari muri ko, wari muri contrat, acambwira ati ntakubeshe uwo. Uwo ngo asa uwo n'uwari yaravuye muri contrat, uwo ntasa n'uwari Kiranazira. Uwo ntasa n'uwari muri contrat. Nta n'umunsi n'umwe. Wewe ntiwagiye mw'ibarabara? Kiranazira. Sindigera n'umunsi. Okay, wamubonye mw'ibarabara? Aza bivuge. Yandike muri commentaire. Muri commentaire avuga ati babonye naramubonye. iyi nzobe. Nari Ati iyi inzobe, Abarabu si benshi. Iyi nzobe ntija muri contrat. Abari muri contrat benshi baba birabura. None rega hariya uri muri contrat y'ikibamba urirabura nyene, barakogesha amasafuriya bigemera. Erega twebwe turi ba général, imyaka 6 uba uri général mani, mutazazana uburofa. Okay, by the way, reka ndagushimire ku mwanya wawe washimye kuduhereza kuri Star TV. Twari tumukumbuye, ndazi hari benshi bari bamukumbuye kuri Star TV, komiseri. Icyamamare cy'umuci, uwanka yangara, uwunyanka nawe nakomeze ko sinzagiwe. Salama. Kabisa, mimi niko Uko poa, kwani unanionaje? Naona uko fresh tu. Mani, turi busy n'ubukwe. Lakini uangalie Samedi. Upunguze mabieri, tumbo isiko yako. Mani, ili tumbo Isikuwe ili kubwa. tumbo langu afu sasa ningependa niwe munene zaidi sasa Ah, nimeshindikana. tumbo ishakuwa kubwa bana. Bado. Ifo upunguze bieri. Mani, bado mimi nataka ninenepe zaidi ila bado. Rubise umwigisha aratubwira ati ufise inda nini ufise grande poubelle. Ni umwigisha bita Bandandaza Inyase. Majo, Yanyigishije kuri École de Travaux Publics. Ndazikura. Kora none. Ariko Aho wozikora imbere y'abantu. Oya, none nozishira hasi, je nta bwoba ngira. Gisori Ushaka narazitaye. guhena imbere y'abana. Oya, n'ubundi bazovuga ko menye ko niyambariye ijipo ry'igisitaje nsanzwe, ariko nambara ntimuzo mubimpora. Ego. Amapapayi washize hejuru. Niko uzonsanga. Kameramani irahaba ibintu wamugitse. Ubibona Ubunya gute? Kamera abibona hariya muri kamera, je sindiko ndabibona. Ah. Hajya guma Okay, mugabo yirabira. nawe nyene yabibonye ko dicucu. Ntiwabibonye? Ubibona gute? Niyo mpamvu bamfuhira ngo urantwara umugabo, ndamujyana he se? Uwo mugabo wawe mugumye mu nzu ntagende agacika. Kazi ka uza Agacika wamureka. kwa komiseri, basi turaheza. Ashitse kwa komiseri nta vyinshi. Oya, nta vyinshi. N'umugabo Arabitse. n'umugore aba afise acamuheba. None yosubira inyuma gute warinze umureka agatoroka? Ukoresha uburyo bumeze gute? Oya, nta buryo bwatana twebwe. Uri romantic? Cyane. Burya ntumbone ndi urusazi, burya iyo ngeze hajya mba ntwika Ni mudogo nyene. mudogo ubutwika. Tubaze nde? Ninde twobazaga? Tubwire umuntu Basi. twobaza. Ayayaya, ndamuvuze. Aya. Oya, reka ndamuceceke ntitumubaze. Sawa, uraza kumpa nimero yiwe. Yahukane, Ndamubaza none ati, ushaka "Arebe bimeze yahukane." gute?" Oya, Yohava yoca yahukana yahukana. kandi uba ukoze amakosa cyane. Urumva rero, reka duceceke. Aha, reka ndagushimire cyane. Merci, thank you so much. Kandi kuzuraza iwanjye umengo ni iwawe, nzokuvumbura. Oya, je nje kwikonera ikiganiro amanigendere. Uzoza urakora umuvumburo kandi wewe. Umunsi nakuvumbuye uwo ninde nyine yakuriye uzopfuye. ku munwa kwanza idahera? Aha. Hirya y'ejo baraye baragusomagura n'umunwa uhakwa gucika. Oya, nta muntu ujaza nsoma. Ntibiboneka. Aha ko niko meze ni kugira Mugabo mane, muki. ndabatera inkuru, ndakumbuye kamanda, maze iminsi ntamubona, yarampevye. Yarahukanye wallahi. Yaraguhevye? Yarampevye pe. None yari umu chéri wawe? None kuba umu chéri gwawe? n'ivyata none? Yego kweri. Birakuraba se? Menya uko gusa ko mukumbuye ibirenze hano bivuge. Uramukumbuye? Cyane, kandi mubwire. Barasta mu mutwe, ntube rasta ku muzi wambaye, ntube rasta ku bisuko, ntube rasta ku madrede, barasta mu mutwe. Mu mutwe niho bakwita umurasta. Ni Starboy, iyi ni Star TV, Agomba turayikunda gukora cyane. imitari. Ni kameramani hariya Toto Don bariko aradufilma. Iyi ni Star TV all the way from Burundi, Bujumbura, Africa, East Africa, ndetse no ku isi yose. Tuba tubakunda cyane, tuba dutwika. Turi kumwe na komiseri. Ikiganiro nibaza ko kirangiye, cyari kimeze fresh. Oya, reka nzana aka kaboro kugira ese nukoza kuri ako kantu kawe. Barasta nto mu Babylon behind kama kwari kumwe na Toto Dono, kwari dufashe amasanamu ameze neza cyane. Imana ibahezagire. I am Star Boy, Mr D Energy Turabakunda. n'ibindi Mani byinshi bitandukanye. Murabizi, je ndabakunda bose, abatipe bari muri Star Boy, kandi ndabakeneye. Ni Urabakeneye. Star TV rega namamvuga uruzina Urabashaka. rwawe. Twe dufise abaniga kuri Star TV bakazi baba G. Wewe nawe nturabona inigazi wanjye ingene zimeze. Bakoma bakamanda. Kakumuvuga ujya navugwa mu izina, ndakwiyamye. Rya ni icyamamare cy'umuji kitavugwa mu Reka izina. Ndagushimire, ni chance abarasa duhana chance, aba Babylon nabo ntibazihana. Bye.